Umgjörð Glannavallar ægifögur í miðju Grábrókarhrauni með útsýni til Grábrókar, Hraunsnefsaxlar og Baulu sem löngum hefur verið viðfangsefni málara sem og ljósmyndara. Brautirnar liggja á gömlum túnum heimamanna á Hreðavatni sem hraunið umlykur. Myndbandið hefst við fossinn Glanna sem völlurinn kenndur við en hann rétt fyrir neðan gólfskálan. Leikmaður hefur leik á fyrstu braut sem eina par fimm braut vallarins. Mikilvægt að ná í fyrsta höggi inn fyrir hraunnefið fremst á brautinni. Sá sem slær í öðru höggi inn á brautina þar sem hún breikkar aftur í góðum málum fyrir inn á höggið á flötina. Fyrir framan flötina hraunhóll sem þarf að hafa í huga fyrir inn á höggið. Eins og ávallt á Glannavelli mikilvægt að slá beinhögg. Völlurinn frekar stuttur og hentar því vel kylfingum sem að byrja í gólfi en einnig áskorun fyrir kylfinga sem lengra komnir. Áfram leikið með fram hraunkantinum og flötin aðeins til hægri í fallegum krika. Hér leikmaður kominn að fyrri par þrjú braut vallarins. Höggið aðeins upp í móti og brautin umlukin skógi á báðar hendur. Auðvelt að ná pari ef leikmaður slær inn á flöt í upphafshöggi. Af gula teiknum hægt að sjá yfir allan völlin. Framundan hraunhólar sem þrengja að og skipta brautinni. Brautir yfirleitt nokkuð þröngar og hraunið ekki langt undan. Brautin í hundslöpp til hægri. Par á þessari braut alltaf gott. Hér hætturnar minni. Brautin bein og flötin blasir við alla leiðina. Enn getur þó kjarr og mosi dregið til sín boltana en útsýnið stórbrotið á björtum og stilltum sumardegi. Brautin bein en gamall lækjarfarvegur á hægri hönd sem getur tafið leikinn með týndum boltum. Brautin liggur í hundslöpp til hægri og ef upphafshöggið nær ekki í sjónlínu við flötina, þarf leikmaður að velja að slá annað höggið blint yfir kjarrivaxið hraunnef eða slá stutt högg áfram framfyrir. Þar jarðfall sem oft vatni í vætutíð. Stutt par fjögur braut og flötin frekar stór. Hraunkantur skyggir á efri hluta flatarinnar. Hér gefst eigi að síður gott færi á fugli og vísu pari.
Hér þarf að slá inn á til að tryggja parið en fyrir framan flötina er tjörn sem oft er vatni og gleypir boltana ef höggið nær ekki inn á.